autoke. Oota, ära pane kinni veel. Kogu see põhimõte on see, et enamus ajast mängib meloodiat väike sõrm ja siis teisel neljandal löögile mängib akordiheli sinna vahele. Kui on 3 kõla, et siis piisabaks 2 helist, bass on ka olemas, te saate enamasti siin, no ütleme, kõige minimaalsemalt saab isegi nii, et teil on paremas käes ainult 2 heli ja vasakus käes on siis bassiheli. No saaks ka. Niimoodi. Aga võib-olla 2 heli annavad paremini selle, nagu sekunda hääl kui 1 heli. Ja kui näiteks siin C6 võib ka mängida niimoodi, et nüüd saate parasjagu siia mängida ühe sõrmega näiteks need 5. ja 6. astme ja siis põhitoon. Ja siis kui meloodia heli on sekundi kaugusel sellest akordi helist, mis teil siin nagu on, et siin on praegu A-moll põhimõtteliselt. Ja siis nii ei ole mõtet mängida, et teil meloodia ja selle akordi ülemise heli vahel tekib mingi sekund. Siis jätate lihtsalt selle ära, et see asendab siis akordi kõige ülemist heli. D-moll 7. Võib mängida puhta D-mollina või võib ka mängida niimoodi, tertsseptimi võib ka mängida nii. Ja kõik need variandid on nagu okeid. Et kui suur sekund on meloodia heli ja akordi heli vahel, siis pole nagu hullu. Võib mängida nii. See 6 annab lihtsalt väikse tiheduse ja harmooniasse juurde, ega tal muud nagu suurt rolli ei olegi.